Hello guys, welcome back to the channel. This is me, John Lalsandam Hmar, and you are watching my channel Hel Hol. Vawisun ni hin hi video thar ei hung siem nawk ding a nih a. Hi video hi naupang Sunday School haiin fundraising an thawna a ni ding a nih a. Hi fundraising an thawna san chu, tuta July thla sung hin chawl a um a, chu chu sung chun gospel camp nei ding an ti a, chu chu taka ding chun fund kan poimaw a. Naupang Sunday School haiin hi taka camp an neina a ding hin, anni ngeiin fundraising thaw an tum a. Chu chu tuhin an ei thaw ṭan ding a nih a. Nu le pa haiin iengtin am reaction an lo nei ti dam, a rem an le hi video an lo en tum ei ta. Chu chu, tuta ṭuma video a content ding chu chu ang tieng chu ning a tih. Te te a nen zang. Lucky draw. Sir. Te te ai sawl ta. Lumi tiam. Nina nang te sawl ta. Lumi ti. An dawl zo an ta na tuhin. Ei, ti ngai khawm in lang an. Salum hnuoia. Naupang zawng teu, lo ngaithla teu, chhandam ni theina kawng awlsam chu hei hi, Isua Krista hi Pathian Fapa a nih. Chu thu chu i awi chuan chhandam i ni ang. Isua hi ring ru, chhandamna a nih, ramhuai buotsai i chan ve theina. Chhandam ni inhria, pianthar awmzia chu Pathian Isua ring hi a tawk e. Khawvel sual thima hringfate zinga Isua Krista chu a lo vak vai a, nang le keima tan a nun a lo pe ta. Chu thu chu i ring chuan chhandam i ni ang. Isua hi ring ru, chhandamna a nih, ram a thi kha an zalh ta thlana, mahse